Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашца вай юха цхьаьна туьйхи «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ву вайн махкахь дозанал арахьа дика вевзаш волу Ӏилманча, историн Ӏилманийн доктор, профессор Ибрагимов Мовсар. Марша вогӀийла, Мовсар. Маршалла хуьлда. Баркалла хьо кхайкхачу хан карийна программе дакъалаца варна. Дела реза хуьлда шуна. Мовсар, ларамца нисделла хьо кхайкхар. 16-чу оханан беттан дийнахь вай билгалдоккху машар де Нохчийн Республикехь. И де бакъалла уггаре коьртачех хилла дӀахӀоьттина-кх вай хӀоранна а дахарехь. Иза ларамаза а дац, хӀунда аьлча машар хӀора стеган дахарехь уггаре коьрта бу-кх, Мовсар, вайна тӀехула стигал машаре хилар. 2009-чу шеран 16-чу оханан беттан дийнахь дӀакхайкхийра-кх контртеррористический раж дӀаяьккхина аьлла Нохчийчохь. Бакъалла нохчийн къоман боккха беза кхаъ бара-кх и, Мовсар. ДӀаяьккхира Нохчийн Республикан махкахь контртеррористический операци дӀаяхьар раж. Оцу хиламо нохчийн халкъан дахарехь хӀун маьӀна еллийра аьлла хета хьуна, Мовсар? Вайна массарна дагадогӀу вай муьлхачу хьолехь хилла 2000 хьалхарчу шерашкахь, и тӀемаш чекхбевлла, вайн Ахьмад-Хьаьжа куьйгалле веанчхьана дуьйна машаре кхойкхуш веана вара иза. Делахь а, и машар дӀакхайкхийча а, оцу вайна къоман дуьхьал гӀерташ болу вайн мостагӀаша паргӀато ца луш, дуьхьалонаш еш, тӀемаш беш, иштта и тӀеман хьал дара Нохчийчохь хӀоьттина оцу заманчохь. ТӀаккха цхьа хан яьлча, Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуш а, цул тӀаьхьа Рамзан-Хьаьжа бахьана долуш а, тӀеман лакхалла, тӀеман и, цуьнан и къизалла лахъяла йолаелира. ТӀаккха и лахъялар нохчийн къомана дуккха хӀума дара, боккха а бара, хӀунда аьлча къам кӀадделла дара-кх оцу тӀам кӀелахь Ӏан, оцу тӀам кӀелахь лела, чӀогӀа кӀадделлера, цундела массо а кхетам болу стаг, хьекъал долу стаг, Ӏилма долу стаг машаре кхойкхуш бара-кх оцу заманчохь. Иштта дона вайна ма-хаъара, къахьегар бахьана долуш, хӀокху чохь долуш вайн Ӏедало къахьегар бахьана долуш, тӀаккха и важа дона, боевикаш олура церах, уьш дона жима бина, цхьаберш кхетийна, тӀаккха тӀекхайкхина, тӀаккха цаьрца берташ бина, тӀаккха къар ца луш берш хьалийца, тӀаккха иштта дона и дуьхьалонаш еш болу нах жима бина, тӀаккха вайн къам гӀехь паргӀат дала доладелча, цул тӀаьхьа дӀакхайкхийра цу заманчохь Россин пачхьалкхан паччахь Медведев вара, Дмитрий Анатольевич, иза волуш 2009-чу шарахь, 18-чу апрелехь и контртеррористический операци дӀакъевлира. Цул тӀаьхьа вайна баккъал бакъдолуш йоккха паргӀато елира. ХӀунда елира? Дера елира и окху чохь долу эскар, федеральный эскар эр ду-кх вай, уьш жима делира. ТӀаккха гуш а герзаш долу нах гӀала юккъехула буьйлабелла лелаш, тӀаккха ярташкахула буьйлабелла лелаш, БТР-ш хоьхкуш, машенаш хоьхкуш, тӀаккха тӀеман гӀирсаш гайтуш, мискачу нахана, гӀийлачу нахана, церан дегнаш Ӏийжош дара цу заманчохь. ТӀаккха и контртеррористическая операци дӀаяьккхича, и гӀуллакх лахделира, адамаш паргӀат девлира. Иза боккха а бара-кх вайн къоман. Цо вайна дуккха а паргӀато елира, дахар ойла ян, шен доьзал ойла ян, доьшучо дешар ойла ян. ТӀаккха кхинберш дона дукха нах могушаллаш галъевлла, оцу тӀеман кӀелахь Ӏийна бара, царна паргӀато елира шайн больницашка баха, хӀокху чохь а, кхечахьа арабевлла а. Йоккха паргӀато яра-кх, боккха Делан къинхетам бара-кх и контртеррористическая операци дӀаяккхар. Цундела вай къомо и де чӀогӀа дона билгалдоккху, тӀаккха цунах доккха самукъа а долу, оьрсашна а дайна доккха праздник ду-кх иза дона, и тӀом дӀабалар ала мегар ду иза, и отменить яр. Бакъ ду-кх и, Мовсар. ХӀинца 10 шарахь герга лаьттина КТО раж Нохчийчохь дӀаяьккхира-кх цу дийнахь. Машаре де ду-кх и Нохчийчохь цу дийнахь дуьйна дӀа даздеш. ХӀинца и хьалхара гӀулч, и КТО дӀаяккхар, Мовсар, 2003-чу шарахь йолаелла аьлла хета, хьалхара гӀулч цу шарахь йолаелла-кх, и референдум дӀаяьхьира-кх вай Нохчийн Республикин Конституци тӀеэцархьама, оцу хьокъехь муьлххачара хетарг ала. Макка, соьга хаьттича, вайна ма-хаъара, и операци йола 1989-чу шарахь йолаелла ю. ТӀаккха оцу жимма хан яьлча, и йолаелла хан яьллачул тӀаьхьа, вайна ма-хаъара, нохчийн пачхьалкхан куьйгалле Ахьмад-Хьаьжа ваийтира. И веачхьана дуьйна и контртеррористическая операци лахъян еза бохуш, и дара айбинарг Ахьмад-Хьаьжас. Ткъа цундела соьга хаьттича, 2003-чу шарахь ца йолаелла и сацор, тӀаккха 2000-гӀа шо дуй, оцу шерашкахь дуьйна, и веачхьана дуьйна, и жимма гӀерташ, дукха вайна, суна ган а гуш, хьуна а гина хир ву-кх иза, ша гӀаш а волавелла лелаш, и посташ олуш яра цхьа блокпосташ, массо а меттахь бохуш, царна ярташкахь, гӀаланашкахь, 50 метр, 100 метр хьо дехьа ма-ваьллинехь, рогӀера пост хилар, цара ваха а, ван а ца вуьтуш, чӀогӀа холчахь дара. Цундела цара харцонаш лелош, цхьацца болчара гора Ахьмад-Хьаьжина ша ван а воде, оцу нахе къамелаш деш, ма хьийзабе нах, хӀара халкъ догӀун шайн да волуш ву бохуш, иштта догӀуна къахьегара цо. Цу хенахь дуьйна и некъ болайна бара аьлла хета суна, и контртеррористическая операци дӀаяккхар некъ боху ас хьоьга. Цул тӀаьхьа, и референдум хиллачул тӀаьхьа деха ялх шо дара-кх, оцу машаран некъа тӀе кхача гӀерташ деха ялх шо дӀаделира-кх вай, Мовсар. Баккъалла вай республикан куьйгалхочо, цуьнан накъосташа и де тӀекхачо гӀерташ боккха болх дӀабаьхьира-кх вай республикехь. Бакъ лоь хьо, ахь тидам хьайн оцу референдум тӀе бохуьйту ахь хьайн къамелехь. Иза нийса а ду, хӀунда аьлча и референдум 2003-чу шарахь и хиллачул тӀаьхьа йоккха паргӀато елира Нохчийчохь, хӀунда аьлча Ӏедал легитимный олу-кх вай дон, Ӏедал дӀахӀоьттира, парламент дӀахӀоьттира, кхин йолу дон Ӏедалан структураш дӀахӀиттира. Цо паргӀато елира къомана, дӀакхайкхо шаьш машар безаш хилар а, шаьш дон нийсо езаш хилар а, деррига а Ӏедал дон низам дӀахӀотто бакъо хилар и референдум дӀаяьлча, цо йоккха паргӀато елира, бакъ ду, и КТО отменить де оьшуш долу и хӀуманаш а, и референдум чекхъяьллачул тӀаьхьа жигара девлира. Жигара девлира, цуьнах догӀуна боккха пайда а белира, и бакъ ду. Мовсар, нийсса 20 шо хьалха вай махкахь хилла долу сурт дагадеъча цхьа ирча гӀан санна хета-кх хьуна. Ахь билгалдаьккхира, хӀора 100 метр дӀа мел йолу и федеральный эскар блокпосташ яра-кх лаьтташ. Цигахь цара адам хьийза а дора, Мовсар. ХӀинца дагадогӀу-кх вайна, и юкъараллин транспорт тӀехь лелара-кх вай ярташка, хӀокху Соьлжа-ГӀала, и божабераш вахьадохуш цара. ТӀаккха дог Ӏийжара-кх вай хӀораннах царех. Массо а вай гергара бара-кх уьш, Мовсар. ТӀаккха йоьхна саьлнашкахь Ӏуьллуш яра-кх, Соьлжа-ГӀала а яра, ломара ярташ яра. И КТО дӀаяьккхича, Мовсар, хӀара вай мохк цхьа денбала болабелира-кх. Массо а халкъ ара а даьлла, и йоьхна гӀишлош юха тоян йолайра вай. Вайн массарна а дагадогӀу-кх оцу микрорайонехь и урам уггаре хьалха тобина дӀабелла болу, мел доккха хӀума хетара вайна, вайн ма-дозалла дора вай цунах. Бакъ ду иза. Бакъ ду иза. Дахарехь хӀинца хӀоьттинчу хьолехь Ӏилманчаш хӀун боху аьлча, цхьаллиг цхьана хӀуманна, доккхачу хӀуманна къам бехке дац аьлла, оцу тӀе баьхкина Ӏилманчаш. Тохара массо а дика а, гӀо а къомо деш ду бохуш, коммунисташ болчу хенахь и хьал дара идеологица. ХӀинца хӀун боху аьлча, къам дакъаза доккхуш берг а, и тодеш берг цхьа 5% оцу халкъан догӀу нах бу уьш, тӀаккха хьалхабевлларш, вайна ма-хаъара, цхьа 10-100 стаг хуьлу уьш, кхин сов хуьлуш вац, цара гойтуш бу и некъ а, цара деш ду диканиг а, вониг а. Вайна ма-хаъара, хӀара гӀуллакх долочу хенахь, хӀара тӀемаш болочу хенахь, цхьа нах бара хьалхабевлла лелаш. Церан цӀераш вайна евзаш ю. Яндарбиев вара, Удугов вара, Сосланбеков вара, иштта кхин рогӀехь нах бара уьш догӀу. И нах шен хеннахь совцийнехьара, вай оцу хьоле кхочур долуш дацара. ТӀаккха уьш совцо ницкъ ца кхечира, вайн Верховный Совет олуш яра вай цхьа орган, иццахь хаьржина депутаташ бара, Ӏедал дерриг цаьргахь дара, милици цаьргахь яра, тӀаккха КГБ цаьргахь яра, массо а органаш цаьргахь яра. Амма оцу нехан, оцу Ӏедалан ницкъ ца кхечира цу заман чохь и арабевлла болу, и цхьа беркат доцуш болу нах совцо. А кхечу до махка хьаэр ду-кх вай, масалан, ДегӀастанахь, тӀаккха ГӀебартахь. И санна хьал дара, вайн чохь санна хилла а ца Ӏаш, сов дара цигахь догӀана, цу тайпа адамаш дуй, экстремисташ олу царах. Цара и нах совца а бина, шайн чу тӀом ца баийтира. А вай цу заман чохь Ӏедалехь хиллачу нехан а, вукхеран а хьекъал ца тоьара, ницкъ ца тоьара, и гӀуллакх кхин дӀа ца дахийта, тӀом ца балийта вайн чу. ТӀаккха иза адамех доьзна ду иза. ТӀаккха адамех доьзна ду, доьналлех доьзна ду. ТӀаккха вайна даима иштта и хьал хӀоьттичи, вай доха а дина, вайна тӀемаш а бевлла, а юххера къаьмнашна хӀунда ца хилла те и саннарг, алий, дагадогӀу. ХӀунда ца хилла? Ойла еш нах, хьекъал долуш нах, кхеташ болу нах, Ӏилма долу нах алсам хилар бахьана долуш ду и. Цундела вайга вешан къам кхио дезаш ду Ӏилманца а, тӀаккха дешарца а, кхетамца а. ТӀаккха оцу тайпа хьелаш вайна хӀуьттур дац. Бакъ ду хьо, и КТО, КТО дӀаяьккхича дика дара дера, оьшуш яцара вайна и, цо догӀана даккхий зенаш дира вайна. ТӀаккха хӀинца дийцаш дагадеачи вайна гӀахьчун догӀана кийриг даге кхерам туьйсуш хьелаш дара цу заман чохь. Буьйсанна юккъехь хьуна чубахка йиш йолуш бара мичча хенахь а, тӀаккха хьо а хьан доьзал догӀана сий доцчу боккхара, кхидора, тӀаккха иза йоккха дакъазалла яра вайна тӀеяйтинарг оцу наха, цуьнах догӀана вайна доккха зен хиллера. Дукха нах могуш боцуш хӀинца а оцу хьоло догӀана, цомгуш бина нах а дукха бу вайн тахана а дӀаоьхуш догӀана шайн цамгарш бахьана долуш. Цундела вай доккха баркалла ала дезаш ду Ахьмад-Хьаьжина а, цу заман чохь а шен доьналлица, шен кхетамца, шен Ӏилманца гӀарт аьлла догӀана, ара а ваьлла, ша хӀара тӀом сацор бу аьлла, ара ваьлла стаг вара иза, цунна юххе хӀиттина вайн ма хаъара, дуккха а догӀана, доьналла а долуш, яхь йолуш кӀентий бара, тӀаккха и нах бахьана долуш, и кӀеззиг нах бахьана долуш, и тӀеман хьал Нохчийчохь вайн ма хаъара саца а сецира. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжа гой хьуна, оццул догӀана, шена хуушнехь, шен хьал, цу заман чохь кхераме дара, дацара, вайна гуш ма дара и хӀумаш. И кхераме доллушнехь шен дахар дӀаделла-кх цо, вай Нохчийчохь тӀом ца хилийтархьама, и тӀом ца безар бахьана долуш, вай паргӀат дахархьама. Иза хаа дезаш ду аьлла хета суна кегийчу нахана. Ткъа цул тӀаьхьа бакъ ду, и хьал дӀадахьа а нах ма безий ду, и хӀоттийна хьал. Оцу цхьана стага, цхьана кхеташ волчо гайтина некъ эр ду-кх вай. И некъ дӀабахьа нах ца хилча, гӀуллакх ца хуьлу. Уьш вайн болуш, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу. Мовсар, ахь билгалдаьккхира и Ахьмад-Хьаьжа, цу хенахь аса хьуьнхара хьара хьабаьхна и кегий нах, мел доккха хӀума дара иза, мел боккха толам бара уьш. Аса и хӀоразза а билгалдоккху, цхьана да цӀа вар, ваша цӀа вар, мел доккха хӀума дара иза. ТӀаккха цигахь хӀинца вайн массарна а дагадогӀу, вай дийна тешаш ду-кх цу хиланий, Мовсар. Цундела вайн дагадогӀу иза. Цундела вай и дийца а дуьйцу, ахь билгал ма-даккхара, вай и дийца дезаш ду, вай къоначарна а царна хаийта, тахана хӀокху маршонна дӀабевлла мах, и боккха мах бу-кх, Мовсар. Шайн дахар дӀаделла-кх Ахьмад-Хьаьжас, цуьнан накъосташ, Дала къобалдойла церан гӀазот массеран а. Вайн массарна а дагадогӀу цхьана программехь цо дина къамел. Цигахь цо ала а элира-кх, аса нохчийн къам кхин цхьаьнгга а хьийзадайтур дац. Майра къамел дара-кх и. Иза хьаьнга-хьаьнга а далур долуш къамел дацара иза, и хьан а дийр долуш къамел дацара и, ткъа ша тайпа доьналла долуш стаг ца хилча, и хӀума лелалур дацара. ТӀаккха вай юха а, юха а боху, тӀаккха цунна а иштта шайн дахар вай къам бахьана долуш дӀаделларш бицбан мегар дац уьш. ТӀаккха и нах ца хилча вай йиш яцара. Аса хьоьга боху, и нах дуьххьара хӀара долало хан яра дона, 1991-гӀачу шерашкахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа эццехь, тӀаккха хьалхавала, тӀаккха цунна и вайн мукъ хьалаца, эцу хенахь Ахьмад-Хьаьжа санна волу стаг хиллехьара, тӀаккха хӀара и хилла болу и тӀемаш вайна хир бацара, и дакъалалла хир яцара. ХӀинца гой шуна, массо а гӀала бохург санна юхаян езаш нисделла вай, массо а некъ юхабан безаш нисбелла вай, кхин йолу инфраструктураш юхаян езаш нисъелла вай. Уьш даккхий зенаш ду уьш дона, тӀаккха лан а, лело а хала хӀуманаш ду уьш. Делахь Делан къинхетам бу тахана, Оцу куьйгаллехь болу нах оцу балхаца ларалуш бу, тӀаккха вайн хаза некъаш ду, тӀаккха свет олу цунах, ток ю вай, газ ю вай, тӀаккха хи ду вай, Делан къинхетам бу-кх вай, дон, иштта дон дехаш хилар. Муьлххачу лома кӀошта хьо дӀакхаьчча, мелла а гена юртахь ша долу социальни хьелаш ду-кх вайн кхоьллина дикачу агӀор. Вай, тӀаккха со вехаш волу юрт Веданан кӀоштахь ю вехаш аьлча а, со дуьнен тӀе ваьлла юрт ю-кх иза, Марзай-Мохк, Гуьна, Хьажа-Эвла а бохуш. Оцу кхаа юьртахь некъ хир бу, асфальт хир бу аьлча, цу заманчохь цхьа а тешар а вацара, тӀаккха хи далор ду аьлча, цхьа а тешар а вацара. Тахана цигахь биллина хьуна ма хаъара асфальт бу, тӀаккха дневное освещение олу цара, Куршна-Эвлара дуьйна хьала Марзай-Мехкахула, Хьажа-Эвла дӀакхаччалц догӀуна. Дневное освещение ю гӀалахь санна, тӀаккха хи ду, кхидолу догӀуна, оьшуш долу хӀуманаш ду. Цу совет Ӏедал долчу хенахь и далур доцуш ма бацара уьш догӀуна, дуьнен даьхни доцуш бацара, Ӏедал доцуш бацара, ницкъ боцуш бацара. Делахь ца дора-кх цара уьш. Хала бехаш бара цигахь болу нах. ХӀинца ахьа ма-аллара, свет йоцуш юрт яц вай, газ йоцуш юрт яц вай, некъ боцуш юрт ю моьттуш вац-кх со догӀуш. Мел доккха хӀума ду иза, тӀаккха Делан къинхетам бу. Референдум дӀахьочу хенахь дуьхьал нах бара-кх, Мовсар. Иштта 2009-чу шарахь де дӀакхайкхош контртеррористический раж дӀаяккхар де. Цунна дуьхьал а нах бара. Мовсар, и бахьана хӀун дара аьлла хета хьуна? Суна дика дага догӀу и хан дага йогӀуш ю вайна, и референдум ечу заман чохь я Ахьмад-Хьаьжа, я валла ша аьлла дӀакхайкхийчи, дуккха а хаза Ӏилма а долуш, кхеташ а болуш болу нах буй, уьш дуьхьал бара. ТӀаккха до Ӏедалехь берш, цхьаберш догӀуна, боху ас, Москвахь берш дуьхьал бара. Кху чохь берш дуккха а нах дуьхьал бара, и бакъ ду иза. И хӀун бахьана дара аьлчи, царна баш билла бехк бацара. Хьал чӀогӀа чолхе дара Нохчийчохь. Некъ болуш меттиг яцара, хи долуш меттиг яцара, вахар-вар паргӀат дацара. Массо а меттехь тӀемаш, тӀеман гӀирсаш бара дӀахӀиттийна. ТӀаккха дӀахӀиттийна БТР-ш яра, танкаш яра, гӀалан гондахь, гӀала юккъахь, ярташкахь. Оцу хьолехь муха йийр ю референдум алий, дагадогӀура-кх догӀуна нахана. Вай и референдум жимма адам паргӀат а даьккхина, хьал церан догӀу меттадеанчу хенахь тӀаккха ян мегар дацара бохуша дукха нах бара. Церна билла бехк бац. Делахь а, и гар дуй, цуьнан тӀаьхье гарра, хӀоранна делла ма даций и цуьнан тӀаьхье гар. Цхьаверг шена хьалхарниг гуш хуьлу, важа догӀун жимма гено гуш хуьлу, кхоалгӀаниг геннарниг гуш хуьлу. Ахьмад-Хьаьжа тӀекхиънера, и референдум вай ца яхьа, вайн хьал тодан некъаш дац вайн. ТӀаккха правовой механизм олу цунах догӀун, и яц вайн бохург дара цуьнан иза, вай легитимный ца хилчи, вайга оцу чохь долу хьал толур дац бахара цо. ХӀунда аьлчи ша легитимный ца хилчи, тӀаккха оцу чохь долу Ӏедал легитимный ца хилчи, кхечу догӀуна харц луьйш болчу нахаца, тӀаккха харцонаш лелаш болчу нахаца дуьхьало ян Ӏедал ца тоьа шена бохург дара цуьнан иза. ТӀаккха бакъду референдум динчул тӀаьхьа цуьнах паччахь хилира, Ахьмад-Хьаьжах и президент аьлла дӀакхайкхийра, тӀаккха цуьнан бакъонаш тӀаккха дуккха хьала ма евлира, хаьржина, халкъо хаьржина волу президент, цо бохург ца дан йиш юй цхьанний? Яц. ХӀокху регионехь уггар хьалхара стаг хилла дӀахӀоьттира иза. Иштта догӀун парламент хаьржира, тӀаккха иза законодательный орган ю, тӀаккха иштта кхидолу Ӏедал хаьржина, цунна йоккха паргӀато елира-кх Макка догӀун, референдум бахьана долуш. ТӀаккха вукхарна церан сатийсамаш дӀа а нисдина, тӀаккха йийр ю вай референдум бохуш бара. А контртеррористическая операция дӀаяккха реза барий, бацарий аьлчи, хӀо Нохчийчохь болу нохчий и дӀаяккха чӀогӀа реза бара, хӀунда аьлчи цуьнах долуш цхьа а беркат доций хаьара вайна. Церан уггаре боккха лаам бара-кх и. ХӀаъ, оха чохь Ӏаш долчу вайна хаьара, цуьнах цхьа а пайда боций, цуьнах цхьа а беркат доций. Амма бакъду, оцу федеральный эскарехь болу нах буй, царна схьа хӀуманна оьшура иза. Шайна паргӀатонна дуй, оха Нохчийчохь мичча хенахь а, миччахьа а дӀабаха, схьабахка, буьйсанна, дийнахь а, тӀаккха халкъана тӀе Ӏаткъам бан а, шайн луъучу хенахь дийнахь а, буса а, стаг валахь, зуда ялахь, шайна хьашто ерриг дӀа а вуьгуш, царна тӀехь ницкъаш а беш, халонаш а латтош, тӀаккха дала дезаш цхьа а жоп доцуш, хӀунда аьлча тхо контртеррористическая операция еш ду бохуш дуй, оцу тӀе а туьйжуш, тӀаккха цхьаболу и закон ца дезаш болчу нахана йоккха паргӀато яра, и нах бара-кх оцу контртеррористическая операция отменить ян ца лууш берш буй. Уьш дуьхьал бара. Важа долу къам, машаре долу къам, иза доккха хазахетар цо тӀеэцира и контртеррористическая операци дӀаяккхар. Хьуна дагадогӀуш хир ду и, Ахьмад-Хьаьжас аьлла, Нохчийн Республикан чоьхьарчу гӀуллакхийн министр нохчи хила веза. Дера ду, дика ду, тӀаккха и милицехь берш а, дукха берш нохчий хила беза, элира цо, хӀунда аьлча нохчашна гӀоле хаьа, нохчехь долу, чохь долу хьал а, нохчашна дагахь дерг дика хаьа царна. Цундела церан аьтту хир бу харцонаш лелош болу нах совцо а, уьш меттабало а аьлла. Цо дукха а ма хьийгира, иштта и милици, цу хенахь милици олура цунах, и милици дона дӀахӀоттор а, министр нохчи дӀахӀоттор а, тӀаккха цул тӀаьхьа цаьрга болх байтар а, цигахь цаьргахула хӀокху чохь низам хӀоттайра-кх, Ахьмад-Хьаьжа, цу заман чохь. ТӀаккха и бакъ ду, иза нийса а ду. ТӀаккха уьш, мел хӀун а дийцича а, къоман дог лозуш нах ма барий, оцу милицехь болу нах а, нохчий вайн къоман нах ма бара, уьш векалш бара. Цундела тӀаккха церах тешам а бара, хӀунда аьлча цара харцонаш лелор яц-кх бохуш. Иштта цунна тӀе, царна тӀе а тевжина, Ахьмад-Хьаьжас кху чохь дона шен хила безаш болу низам дӀахӀоттайра ша волчу заман чохь. Тахана хӀинца гуш ду-кх и 16 шо дӀадаьлча, и дешнаш цуьнан нийса а хилла, и бакълуьйш хилла, Мансур, тахана майраллица болх беш бу-кх вай чоьхьарчу министерстван гӀуллакх белхалой. Вай бахархой кхерамзалла Ӏалашъян ницкъ кхочу церан. Цунна тоьшалла ду-кх и бакълуьйш хилла-кх цу хенахь, тахана и вай бераш, кегий нах кхиамашца болх дӀахьош бу-кх вайн республикехь. Бакъ ду иза, бакъ ду иза, тӀаккха и хӀинца полици аьлла цӀе тиллина царна, тӀаккха и полици ца хилча йиш ма яций, уьш оьшуш бу чохь дона низам хӀотто. Дела реза хила царна, ткъа тахана хьуна ма хаьара, и нах, цигахь болу нах, вай военный нах, тӀаккха до, оха вай Ӏедало бинчу кхайкхамца, СВО волчу эцна дӀа а бахана цигахь дона доккха дакъа лоцуш ма бу, вайн пачхьалкхана оьшуш долу хӀума дона дерг шайна тӀе а лаьцна, тӀаккха шайна дика цӀе а яккхийча, тӀаккха шайна цара дика цӀе яккхийтичи, вайн къоман цӀе ма йоккхуьйтуш ерг, шаьш дона муьлххачу а халонашка дӀа а боьлхуш, юха а ца гӀерташ, оьшуш долу хьал дӀанисдан гӀерташ, эццахь бохкуш бу-кх уьш. Дела реза царна а хилла, тӀаккха кхелхинчеран Дала гӀазот къобалдойла. Амин. Лакхахь вай билгал ма-даккхара, Мансур, и контртеррористический операци раж вай махкахь дӀаяьккхина 16-гӀа шо ду-кх тахана вай билгалдоккхуш дерг. Баккъалла и хилам бу-кх, и цхьа истори, цхьа мехала хилам бу-кх и нохчийн къоман дахарехь, керла машаре мур дӀаболабелла де ду-кх и, Мансур. Дера ду. Оцу 16 шарахь республикехь хиллачу хийцаме тахана долчу хьолах муха мах хадор бара ахь, Мансур? Исторехь аьлча, 16 шо дукха хан яц иза. Делахь и дукха хан йоццушехь, и операци дӀакъевличхьана дуьйна хӀокху Нохчийчохь дукха паргӀатдаьлла кхара чохь долу хьал. Вахар вар паргӀат, хьайн луучу районе, хьайн луучу юьрта дӀа а вахана, схьаван йиш хилар, цхьанне адамах кхера а ца кхуьйруш, тӀаккха лар а ца луш, иза бер далахь, зуда ялахь а, дӀаяхийта, схьаяийта йиш хилар, иза мел доккха хӀума ду, йоккха паргӀато ю иза. Вайн гӀалахь еш йолу гӀишлош ю уьш, и дӀаяьккхичхьана дуьйна чубахка йиш хилла инвесторш олу-кх вай церах, олу. И инвесторш ца хилчи, хӀокху заманахь цхьа а гӀала, юрт кхуьуш ма яций, тӀаккха хӀокху чохь и контртеррористическая операция дӀаяккхар бахьана долуш, кхузара тӀом дӀабаьлла, кхузахь паргӀато ю аьлла, и ахчанаш долу нах хаза хӀокху чу а баьхкина, вайна ма хаьара, хӀокху чохь яккхий гӀишлош ю еш дона тахана, тӀаккха деш некъаш ду, еш больницаш ю, тӀаккха ишколаш ю. Кху чохь санна дукха ишколаш еш регион суна хетарехь дона ю моьттуш вац со хӀокху вайн Россин пачхьалкхехь. ТӀаккха хӀинца хьуна ма хаьара, вайн еш къаьсттина цхьа район ю, иштта Путин цӀарах, мел хаза гӀишлош ю цигахь еш ерш. ТӀаккха и ахча мичара дер дара, мила вогӀур вара уьш ян? Цхьа а вогӀур ма вацара дона, тӀаккха паргӀато ца хилча дуй, кхузахь тӀеман хьал хилчи, кху чу дона нохчий бахка лууш бацара. Дала мукъалахь, Мансур, массо а дикачу хӀуманна тӀехь нохчийн къоман аьтто бийр бу-кх Дала. Ахь билгалдаьккхира, вай тӀекхуьучу чкъурана кхетош, кхиор белхаш беш, царна дӀадийца деза, вай дӀахаийта деза царна. Тахана хӀара машар Нохчийчохь хилийтархьама, дуккха а наха шайн дахар дӀаделла. Дала мукъалахь, вай мел деха, вай церан сий дийр ду, церан ларам бийр бу, церан массеран а гӀазот Дала къобалдойла. Бакъ лоь хьо, Макка, иза бакъ ду. ДӀа ма-аллара, дукха наха шайн дахар дӀаделла хӀара паргӀато бахьана долуш. Ахь кегийчаьрга весет ду кху вай хӀара лардар дуй, юха цхьа зама яьлча шаьш а цхьана нахе Ӏеха ца дайтар, тила ца дайтар. ТӀаккха уггар коьртаниг хӀун ду къоман, къам лардар ду. Вай тӀемаш барх вайна хилла цхьа а пайда а бац, эшам бен. Вайн коьрта догӀна герой олу-кх вай, мила ву? Дера ву, Тайми Бийболат ву, Кунта-Хьаьжа ву, Ахьмад-Хьаьжа ву, иштта эс тайпа нах бу. Уьш хӀунда бу вайна? Дера бу уьш къам лардан гӀерташ хилла дела. Къам тӀаме кхойкхуш ца хилла уьш, кхетий хьо? ТӀаккха уьш къам лардан гӀерташ хилла. Цундела вай церан сий до, церан ларам бо. И санна нах кхуьийла-кх вайн къоман юкъахь. Цара лардеш ду къам. Уьш ца хилча, къам ларлуш дац. Бакъ ду-кх иза, Мовсар, вай махкахой, вай лараме телехьовсархой, вай массо а даггара декъал бо-кх машар денца. Аса а бохуш декъал Дала цкъа а тӀом ма гойла-кх царна. Даим машар хуьлу-кх вай махкахь, вай пачхьалкхехь, хӀокху дуьнен тӀехь. ТӀаккха машаре кхочуш цхьа а хӀума а дац, машар паргӀато ю. ТӀаккха вай луш долу салам а, муха ду цуьнан маьӀна вайна хууш ма дай догӀна. ТӀаккха цундела машаре кхочуш хӀума а дац нохчаша, марша вогӀийла хьо олуш дац-кх. И маршалла доккха хӀума вайна цкъа а хилла дац, и маршалла латтайойла вайн Дала. Мовсар, мел халахеташ делахь а вай программин елла хан чекхъяла герга яхна, баркалла хьуна, вай лараме телехьовсархошца тхох цхьаьнакхетаре варна, тхан хаттаршна ахь кхачам болуш жоьпаш даларна. Дела реза хила шуна, Дала аьтто бойла массо а хӀуман тӀехь. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь а вай программин елла хан чекхъяла герга яхна. Ас шуна юха а дагадаийта, тахана «Анайисташ» цӀе йолчу программехь дакъалоцуш вара вай махкахь дозанал арахьа вевзаш волу Ӏилманча, историн Ӏилманийн доктор, профессор Ибрагимов Мовсар. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.